Lelo Panyasa Voice Box Abile Malata alindutenga opita ku chipani cha Democratic Progressive DPP kuwachenjeza kunena kuti anthu ena aje ngati abusa a Pastor Moses Shumba akumapanga zinthu mopanga khalidwe pakuti iwo atali mu chipani cholamula cha DPP. Ndakuti zimenezi mungazilekerera anthu ngati Ashumba kunongerani chipani aononga mbiri ya chipani chanu. Nde please temu Pastor Moses Shumba kulankhula kumeneko kwa Abile Malata pano Panyasa Voice Box. Ndipo timaliza timati musangotoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Akuluakulu pa grupu pano tonse amene tili pa grupu pano la Malawi CSO Leaders ndife anthu akuluakulu andi tikudziwa ndale mmene zimakhalira, koma kuti Ashumba azibwera pa grupu pano ndi kumaponya maaudio awo au chitsiru ngati awawa ife nkuti tizachita entertain ndizopusa kwambiri. Mwina the best was kuti inuyo ngati maadimini kumachitako delete zinthu zina ngati zimenezi. Sizoona kuti the whole government system yonse ya government akakhale ndi mphamvu kwambiri akakhale Shumba akuti chifukwa amatuku anachakwera kuti DPP ndekuti anayimenyera nkhondo. Aliyense amene akupasidwa udindo ku DPP kandi kuboma tikumaona zikumalembedwa kuti uyu apasidwa udindo uyu aliyense amapasidwa ma congratulations and anthu ake sakumakhala anthu olongolola ngati mmene akupangira Shumba. Ndi uchitsiru zedi kuti Ashumba azibwera ndi kumakanyoza anzawo kaya ma CSO Leaders kaya zikanyoza azibusa kaya zikanyoza anthu kuti atisanachite support DPP. Ndani amene akanatuluka olo angatuluke pano ndi kumakhala against DPP imene ili mboma lerolo ola azibusa angabwere lerolo ndikana kuti akakhala ndikumakagwira ntchito ndi MCP against DPP zotheka. So boma ilili sili kuyenda chifukwa chonena kuti ati zisankho za 16 September 2025 boma ilili likuyenda chifukwa chonena kuti anthu adalikonda adalipatsa voti osati chifukwa cha Shumba akuti kana analosera kana panga chani. Ndi ena anu mwina mukhoza kukwanisa kukhala chete koma ena afe sitingakwanise kukhala chete chifukwa ndi zopusa kwambiri zimene Shumba akupanga. Kotero kuti amene akumamumvera kaya kuchipaniko ngati akudziwa kuti ali ndi mphamvu kuli bwino kuti atuluke poyera abwere chifukwa iye yakunena za boma sakunena za chipani. Boma silingayende chifukwa chotati Shumba wapita kwa minister uyu ndiye wakauza zochita. Are we serious? Mmene alili achipungu akakhale kuti akayendesa ministry ya defense chifukwa choti Shumba wapitako. Mmene alili achaosi muhango munthu wodziwa malamulo akayendesa ministry ija chifukwa chonena kuti Shumba wapitako. Mmene alili a Bright Saka ACC akayendesa Ministry of Education chifukwa choti Shumba wapitako. Mmene alili a Jini Matanga ndithu ku energy akayendesa ndithu ministry ija chifukwa choti Shumba wapitako. Are we serious? Kuti kupomata Shumba mufuna munduze kuti dziko lili silingayende ndikuderera kuyankhula kopusa kumene kuli konena kuti sitingathe kumakhala panopa ndikumakachita entertain ngati ife ndikumakazichula kuti we are the CSO Leaders. Mundu sangabwere ndikunena kuti ena wa musapase ma register ma certificate asachite register chifukwa amatuku ana APM. Are you serious? Kunena kuti munthu ali ndi zomwenereza zake to have an organization NGO or CSO basa kalephere kupasidwa chifukwa chonena kuti campaign ya 16 September 2025 zona zimene kapena anthu amakhala kuti akukhala ndi dziko limene limakhala ndi ma CSOs kapena NGOs. Nde wina akabwere kuno makati agwirisa ntchito mphamvu zoti wina wake akalephere ufulu wake. Are we serious guys? What we can sit here, we can be here pa grupu pano kuti tizikamvera zinthu ngati zimenezo anthu osatsusapo. Mukuopa chani? Mukuopa chani? Inuyo mukuopa chani maadimini amene muli pano? Mukuopa chani? Chimene chikukopa chani inuyo chonena kuti you cannot even delete this audio, you cannot even condemn this ndikumangoziyang'ana. Mukuopa chani? Anthu kuti akugwirisa ntchito dzina la APM mwadayadala. Aya ifeyo APM ati kuzigulira mphamvu kuziveka mphamvu.
koma ife we know how government imaendera. We have saved so many countries, so many maboma. We saved Joyce Banda. We saved Peter Mutharika. We saved Dr. Lazarus Chakwera. This time around, we are saving Professor Arthur Peter Mutharika again. Nobody. How many maiko ameni wao maboma ameni wao amaende sedwa. Was Shumba there? Many people imaende sedwa ndi kuti Shumba akuba mu Blantyre. Many people imaende sedwa ndi kuti Shumba akuba mu Blantyre. Many Dr. Lazarus Chakwera amaendesera boma ndi kuti Shumba akunena kuti akumanamiza anthu kuti amagwira ntchito ku accountant general ndipo akumabera anthu zinthu. And milandu ina ilipo mpaka pano mmakoti wakhala kulipira ndalama. Chibwezi chake chakhala chikutenga ndalama ndi kumalipira anthu amene anabera kumanamiza kuti amagwira ntchito ku accountant general. And is continuing with the same. Maere ineyo panopa ndili komweko musamanyoze advisor wa president on religious affairs ineyo ngati mufuna muzere mwa ine ngati ndani osa amene asankhidwa maudindo kwasankhidwa udindo achina Kambala asankhidwa advisor national unity sitinamvepo kuyankhula mwathamu kuli achina Saidi amene ali ndi maudindo district yonse urban ya Lilongwe yonse amayang'anira sitimvako akuyankhula mwathamu. Achina Gangata asankhidwa maudindo akulu sitimva akuyankhula anthu akugwira ntchito mwaphe musafuna kuti abwerese mkwiyo. Munthu ngati uli ndi udindo umangogwira ntchito yako anthu kumangodziwa kuti oyesa apapo munthu yakugwira ntchito. Koma ngati mufuna appointment mudzere mwa ine maini jiwo asiti alembetsa ndikakumana ndi Charles Muhanga ndikachani mundipeze tipite ndikakumane nawo koma osati ena aliyonse. Kodi dziko lino munthu ungasankhe kuti awasiyanga olo boma likamalandira misonkho imasankha kuti usadativotere uyu adativotera. Likamalandira misonkho panopa president ndi mmodzi Professor Arthur Peter Mutharika. Wina aliyense president wake ndi Professor Arthur Peter Mutharika paka 2030 so wina ake sangamangobwera pano kumakakhala ngati kuti mwina dziko lonse likanagwira ntchito ndi yekha kuti voti yake ndi imene inapangisa kuti Peter Mutharika awine. No, we need akuluakulu ndikupemphani ndithu pa group pano. You need to tame this guy. You need to condemn. We need to condemn this. Izimene zozo ngati akufuna azikayankhulira azinzake mwina ku DPP iko azikayankhula kumeneko kuti ineyo ndine wamphamvu ndimadziwana ndi anthu akuluakulu ndimapita ma ministry anthu ma ministry ajama kumana ndi anthu osiyana adabapeza advice from different people. And when you come out of the office, you can't come and be saying, my minister, palibe chimene chilimo, sana peze mujina chili chose, kutekwa kugirisa nchito ma private cars, ama hayala, mulibe china chose, ma minister, alibe china chose, kodi minister, akamapita umekuja, amapita kuti akapeze ndalama, amapita kuti akapeze chuma, kapena makauta akuseva government, akupereka ma services kwa anthu. President wasankha iyeyo kuti akakhale minister, akupita umene kuti akajerere kuti akapeze chuma. Mphamvu akuzitenga kuti zoti atha kumayipisa mbiri ya chipani atha kumayipisa mbiri ya boma mmene mujamo mboma muja ali ndi njira zawo zimene amapangira. There is no way wina wake ukhoza ungochoka kunja uzikachita control boma sizingatheke. Ndi akamakuna mizani ena anu mwina ndikumaona ngati kuti akuyankhula koma Shumba akuyankhula. Ife sitili against Shumba atakhala kuti wapasidwa udindo wabwinobwino timuchita congratulate akugwira ntchito yake koma osati kubwera ma social media ndekakhala ngati kuti kaya ena onse ndikuti ndi osafunikira. You can't say kunena kuti anthu pamene mukupita kuzisankho ena aliyense ali ndi candidate wawo ndi akupanga makampeni awo and you should be having kwiyo mumtima mwako wonena kuti ena onse aja akanakhala mbali ndani amene amadziwa kuti Peter Mutharika awina 2025. Palibe aliyense amati tikupita kuzisankho. Chisankho cho ndi chimene chimakanena after the final whistle is when you come up with the winner. And there is no way munthu ungapezeke kuti ngati Agangata anatenga abusa ndikupita nawo ku Page House. Ena anayamba kukana osapita umene kujako. Akadakhala kuti azibusa amene ajawo amaziwa ndithu zakutsogolo kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene akuwina zisankho sakadakana. Koma amachita save government of the day. Now lero munthu kuchita save government of the day izikakhala mulandu oti akanyozeke munthu. Lero mukubwera kwa ife lero government of the day
anthu okayenda azibusa kaya ndi ndani amachita save government of the day, kaya ndi amafumu amachita save government of the day. Leronso akuchita save government of the day, sakuseva achakwera. Kodi muganiza kuti anthu onse atangotembenuka ndikunena kuti okay ife sitikufuna kuthandiza Peter Mutharika, tifuna tizithandiza achakwera? Muganiza kuti sipakhala nkhondo kuti anthu samamenyedwa, anthu samanyozedwa? Lero anthu akunyoza HRDC now and then, kuinyoza HRDC chifukwa cha zinthu za 2020 2020. So lero mwina kaipeza mwina HRDC is saving government of the day, koma wina wake afuna akhalebe ndi mkwiyo yeti mpandowo watenga ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi lero lote zikhalabe pamene paja ndikumaka kwiya ndikumaka nyoza. Hayi anthutu pali zinthu zina zimene akungozitenga ndikungozisunga mu mtima, osafuna mwina kuyankhula pongoopa kulimbana ndi anthu. Koma kuti anthu atati adzuke ndi aziyamba kuyankhula mmene zinthu zina zikuyendera, dziko linolo likhoza kupezeka kuti layamba kusokonekera chifukwa zizapangisa zija zonena kuti akuboma especially anyamata achipani ayambe kusakasaka anthu amene akuyankhula zoyipa za boma. So anthu akamakusapotani, it's better you say thank you kuti tikuyendera limodzi, zinthu zikuyenda, and you better keep quiet. Koma inenda kandi kunena izizi akuchipani cha DPP temu this guy Shumba kaya mwampasa udindo akhale nawo mu office ngati anapita ku school. Chifukwa choti ali kuboma mwina simungathe kumufufuza, koma if we know kuti even the certificate he is using yake, even zina la Moses Shumba silake, zina lake lenileni, even mutati mupite ku Baraka mukalipeza zina lake lenileni, ani simukapeza kuti anakhoza maisha form 4. So ife tikamakhala kuti tikamakhala chichete chonchi sikuti timakhala ndikupusa iyayi, sikupusa koma timakhulupirira kuti munthu uzinena zinthu zimene zili za official. Pali nkhani zochuluka zimene zilipo, zimene zikufunikira kuti boma should be defended, should be well explained to the people. Chifukwa chani president ali ku private trip, chifukwa chani what private trip is all about. Kodi munthu akhoza kukhala nthawi yayitali bwanji ku private trip? Kodi CDF zikuyenda bwanji? Kodi budget ndi misonkho zikuyenda bwanji? So many things. Kodi za AIPs anthu akugwirisa ntchito mphamvu zawo za chipani pa AIP zikhala zononga bwanji ku dziko pambali ya njala? Zikhala zononga bwanji? Fertilizer amene akubwerayo, chimanga chimene chikugawidwa kuchoka kwa ma ministers kupezeka kuti asamayende kumana kuti asayende, akayenda ndi mulandu, a vice president akayenda ndi mulandu. Kodi kuyenda kwa ma minister, kuyenda kwa ma vice president kukuthandiza bwanji kutukula dziko lino? In the absence of the president, nemukapezeka kuti nayeso vice president akakhaleso pa nyumba azingokhala kuti okay austerity measures ndisayende, ndisagwire ntchito, ndisakagwire ntchito zimene a president andituma, ndikuti ziyenda zinthu siziyenda. So there are other things zimene boma silingalephere kuchita. But the other things minister sangalephere kuchoka mu office ndikupita kukaveka ngati minister of local government, kuchoka mu office alephere kuti akaveke mfumu kaya ndi kumulanje kaya akaveke mfumu kaya ndi kurumpi kuti aya tikusata austerity measures. No, minister amayenera ndithu kuti achoke apite ayende apange apa ndi apa, chifukwa chake zinthu zimayenda. Minister uja ndi nduna ya president, ndi nduna ya mfumu. Nde munthu akabwere ndikanena kuti ayi koma asayende, nde mukulephera kuyankhula zinthu ngati zimenezi, koma always kufuna kutukwana anzanu, kufuna kunyoza anzanu, kuti cholinga chonena kuti anzanu akayankha azioneka ngati otukwana boma, azioneka ngati otukwana ABM. Hayi zimene zonse zichitika. As long as 50+1 idavotera Professor Arthur Peter Mutharika, ndekuti idapanga kuti president wina aliyese nzika president wake ndi Peter Mutharika. Kulibe sozi zoti ukhwera ubwera ndikunena kuti koma ineyo nde ndagwira ntchito yeniyeni, koma nde inene nde ndikuyenera ndikhale pamwamba pa wina aliyese. Sizitheka. Chifukwa ngakhale wa UDF, ngakhale wa UTM, ngakhale wa PP, ngakhale wa MCP, president wake ndi Peter Mutharika. Malamulo ndi mmene alili. Koma mukafuna kunena kuti anthu agalukire anene kuti okay chabwino president uyu ndi wa Shumba, tiye ndi Shumba tikusiyireni ife tipangeza president amene akhale wathu.
One, tikulakwira malamulo, tipezeka zizona kuti sitilemekeza constitution ya dziko. So ndikupempheni inuyo odziwa za malamulo, kaya ndi a Charles Muhango, kaya ndinu advisor wa president on religious affairs, tame this guy. I know you are meeting him today, a Charles Muhango. Watenga anthu ake anthumba kubwera cholinga kuti abere ndalama azinama kuti ayi ndakupangiranizi zonsezo ni makhuluku ake. Palibe organization imene adakhalapo imene anangochoka mwamtendere. Even malemu Beni Longwe anachoka pa dziko lino lapansi ndukalowa m'manda akumudandaula Shumba chifukwa cha kuba, akatumiza ndalama ku South Africa simakafika pa kukagwira ntchito the intended purpose. Kwake kumangokhala kusolola paliponse pamene angapite kwake ndikuba kuzinamiza. Akamatumiza ma audio yakewo ndicho linga chona tati anthu azimva kuti ali close to the president, ndikuti akhoza pita kwa mwenye ndi ukaba, akhoza kukambira wina aliyese kukamuna kwa namota ndi kupangira passport, akhoza kukambira wina aliyese aya ndi kuthasira milandu yako ku court ku polisi kutuluka ndi kumaba. Koma zikhalidwe ngati zimene zizi zikapitirira zikubweresa indiscipline ku chipani cha DPP, zikubweresa indiscipline. Ine ndikukhulupirira kunena kuti this time around boma pamene lili la DPP likuyenera kuti lisinthe machitidwe ake. Akamanena kuti this is a reformed DPP, izioneka kuti is a reformed DPP. And tikuwaona ife anthu ena amene timakayikira kuti koma awakwanisa ndithu kuti sangabwere ndikumakayankhula kuti tikunyenyanyenya tumuona nyekwe koma kupezeka kuti sizuzatani zasintha. Anthu akumapezeka kuti mukakumana nawo wa DPP aja congratulations anthu nkhani ndikumapita, osati mukokhala ndi mkwiyo mpaka 5 years yonse mkwiyo mpaka mukafika nawo kuti sitisiya kukhala Malawi, sitisiya kukhala nzika za dziko la Malawi. Chifukwa chonena kuti DPP ndi president Professor Arthur Peter Mutharika alowa mboma ndikuti ena akakhala kuti akhala ku Zambia, kapena akhala ku Mozambique, kapena akhala ku Tanzania, kaya akhala ku Rwanda. Sizitheka. Tonse ndi Malawi, tikhala tikugwiritsa ntchito passport ya Malawi, tikhala tili ndi ID ya Malawi, tikhala tili ma account athu ku Malawi, manyumba athu akhala ku Malawi, ana athu aziphunzira masukulu ku Malawi. Palibe amene angati opseze. Ndipo sitisinthaso kala kuti tikhala azungu kapena tikhala anthu akuda, tikhala mmene tilili. Andi chimene mungachidziwe inuyo anthu a DPP ndichonena kuti DPP is just a name of the party, koma membership ndi inuyo anthu amene timakhalira limodzi m'makwalala, amene timakumana limodzi pa maliro, amene timakumana limodzi m'machechi, amene timakumana limodzi kuzochitika zina zizonse za maukwati, china chilichonse kumakambirana kadakwa kuja kuti awa ndi a DPP koma ndi pachibale pathu, awa ndi a MCP koma ndi pachibale pathu, awa ndi a Ford, ndi association imene munthu afuna. Koma kokumana timakumana m'makuka, kandi ku area 10, kandi ku area 12, kandi ku Lumbadzi, kandi ku Kanengo, kandi ku Blantyre, kandi ku Zuzu, timakumana m'maderamo. So musamatenge ngati kuti kongoti DPP ndi boma ndekuti basi DPP yo ndekuti ndi china chake. DPP yo ndi inuyo amene muli ma members amene timakumana m'makwalalamu. Nde musamakhale anthu ofuna kumayankhula mwamtudzu mwafuna kuti mwina ena ake akayankha azioneka ngati anthu ofuna kunyoza boma kapena ofuna kunyoza APM kapena ofuna kunyoza, koma tikufuna ziyezonena kuti tonse tichitane treat ngati anthu, tikhale tilemekezane. Ngati mungafune kunyoza achakwera zili kwa inu, inunso muzakumana nazo kuti zisati zasintha kuti apita Mutharika achoka pamenepo nde kwabwera achakwera, kaya kwabwera wina ku MCP kwabwera chipani china, muzaona nokha kuti azakuchitani treat bwanji. Koma ngati ine nditakhala ngati ndine mtsogoleri, nditakhala kuti ndine wa DPP, kuti ndawina ndili mboma, ndilibenso nthawi yoti ndikapange udani ndi anthu, ndilibenso nthawi yoti ndikapange mkwiyo kuti ndizikaloza iwo nayankhula chakuti iwe unanyoza, iwe unatani, ndi usapeze kanthu. Hayi, kupeza zinthu zimatengera iweyo mwini wake mene ulili. Muli anthu amene ali mu DPP ali chisaukire loti kamakumana nawo kumachita kumva chisoni kuti mukuti ali mboma, ndipo ali anthu ena amene ali kunja kwa boma koma akupezeka kuti akuchitabe bwino zawo zikuyendera chifukwa cha amene amaganizira ndi zimene amachita. Munthu sungakhale mtauni, amati ka tauni sisungakape.
sungakhale mtauni ndi cholinga chonena kuti iweyo ati ukangodalira chipani kuti chizikupasa chakudya pa nyumba. Ayi, you need to find other things to do pamene ukuchita support chipani, koma uzikha uli ndi zako zimene ukuchita. Ngati wapeza opportunity pena pake ingonjezera pa chimene iweyo umachita kale, koma kuti ungodzuka mamawa kupisira uziyendayenda city center kuzungulira akuti ali mboma, ndani angatenge ndalama ndikupasa. Olota tovale t-shirt ya DPP ndio uzingwenda nayo mu city center mujamo akudusa ndithu magali moto MG 400 MG 340 MG 320 MG olo osakuponyera solo chine pa palibe chimene wapanga, koma utakhala uli ndi initiative yako imene wayambisa wekha, uli ndi business yako imene umapanga and uchita apply kuti upange nawo business mboma, chanjazi ukuyendera opportunity ya kukhala mboma ijemango kuthandizira kunena kuti iweyo upezeko ka favor, koma osati uli chikhalire pakhomo kuti zikuthekera. Sizikuthekera. So ili ndi dandaulo makamaka kwa inu akuluakulu a chipani cha DPP. Musalole kuti ati Shumba akuonongereni, ndi munthu wakuba ndi mbava, asakuonongereni zinthu, asakuonongereni, akuonongerani ndithu inu ma ministers, akuonongerani mbiri, akuonongerani. Munthu iniyo muli ndi skulu zabwino mukanene kuti mukatenga zeru za Shumba, munthu woti kumwa iyeyo mulibe muchina chonse, saganiza akamayankhula kwake ndi kwanyoza anzake, kwanyoza kuti azibusa pamene iyeyo simbusa, alibe ulo chechi. Ndipo muzamuuze kuti zatipase chechi chako ife tikapite tikakuyendere, a president akakuyendere, akapemphere kuti zaone kuti okay Shumba chalichi chake ndichi, a president apemphera kumene koko mukaone. Ngati mukaone kuti pamalo pakepo pali developed. So ngati munthu akulephera kusamala nyumba yake yeniyeni angakasamale zinthu za dziko, munthu ngati akulephera kuzisamala banja lake, alibe ulo ndi mkazi yemwe, ndi akakhale munthu onena kuti akasamala dziko, akathandiza chani ma minister oti ali responsible? No guys, this is too much.